Duhdawtmi nan zaten cibai, tuiṭum cu laisang thlum pawl ka run tuah ding aw. Hihi balhla hnah ka hman dingmi a si ih ka at ṭheh zo, a kholh tla ka kholhfai ṭheh zo. Meisa ih em a theih nain hmansehla tuah hin tisa so hlawrhlo ah minit 10 sung ka ciah ding. A thlum ih ka tuah ding ruangah hi ciantaka hi ka suang ding. Balhla hnah hi minit 10 ka ciah thluh hnuah ka hnulfai. Cun siti te tla ka hnih. Hihi buhban phut a si. Hi zat buhban phut ah hin buhpi phut a ho maw? Hai hnih, a khat par hai hnih in ka rawih. Cun hihi cite a si. Rawih lo khal a theih thotho. Cun a zaten rual tein in kan cok thluh ding. A ti kan toih hlanah. Cun hihi ciantaka ṭhangiah tihang kha a si. A ṭul dan ih zir in malte tein ka rawih vivo ding. Hiti vek tein ho pialpi sehla a bek le bek lo dan hi keimah ih hrangah cun ka duhtawk cia. Balhla hnah hi siti ka hnih cia zomi a si ih, hiti tiat tete in ka fun vivo ding. Cun sangpar khalah siti man bet hnih bet a theih. A er awk lonak ding hrangah. Awle, tuah cun ka fun ṭheh zo ih a hut in ka hut ding. A hnuai ah tidai, a parah hivek bel ong te ka hmang ih a hut in ka hut ding. Kan zoh thlang ding aw, minit 45 sung ka hut. A hmin thlang. Rei lo te ka ret dai ta ih cun ei a ngah thlang si mei. Kan kheh thlang ding aw, a sung kan zoh ding. A ho piarpi ih tham a nuam zet, kut ah tla er aw lo. Awle, laisang a thlum pawl tuah dan nan thiam thluh cio ko ding nain ka tuah dan te ka run tarlang ve ih a cem tiang in rak thlirsaktu nan zate parah ka lungawi. Follow, like le share-nak te thawn thazaang in pe vivo dingin ka run lo dil. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.